Hai lamsogo norok jotono ani ketal video o amake phungni samung jogal manisika phungni mui amo mikhumu buphang mikhumu rok masia balukha godok jana hintongo bono gosin noktola thaise buphang baijak tongo o jaga o per mani mikhumu amo godok jana bagai swnambai kha amake etab khe ma muya nai tubukha muya bo janai muya dalok janai dalok bolte berma buti nai kono awan do gya nai taro sakhi boya te awan boya musudu berma moso somri wi songnai amo ga muya hinke jesmano sai mano do de lifono sai mano muya hinke mabu muya hinke kisa thokjago gang thokjao obaga sung dele muya salayo nogana bo abulung tongmaba yang khe ba ani bari ni phanto go 150 naiti phanto thaisa mano 150 wasungno mano Gatab khe ang bazar thangui tongo himui thangya lamak de himui phaikya gari phai tongo ta phono sokpaya ko ge bang to dati thangui dakte phaina nango obagene ang gari no naisingmaya lama himui phai tongo gari sokpaika ba kai thangnai sokpaya hinke ba himui thasina hinino phai tongmanta ge yang naiti gana gini lama gana gini bo surabar bagan sina yango surabar bagan ma se jaga khali kaise phono gore rar bagan mang o sakhola mungo thanda ke himitang dong ang tabu khe bazar sokpaika gari sogoi kang ke ba gari kai phaikya go mukhisini ri bazar ke ang kosoi mothaja nagarakha tabu tam tong bazar guri nai gano bazar abo borokom ebong borokom sapto duibar bazar ungo hinke ba te bise sapung abagene bazar borokom nasta nubani ko manna nai nai de hinke noro tinini video ni paitha jora nai tumi do ne thusa khanke like khlai di comment khai di te share bo khai di friends o noro jotono support khai tong bai di pa sana no solo uta jari kara Hey, Dado. I say. Tabu khe ang pias paima jaga sokpai kya abura biang jani thang tongkha bono se tabung naising ma tongsio mo khaisini maiti miti rok dukan naigadi mani bo dam kom sora maiti rok dam kom khimano haipono bazar khaisingon haipono dam khai kom de pias rok dukan rokhe lang khe phalo ke bura sokpai kya do Pagmina hati tahu pias kaya na ito mo ani dukan baki sana yang mana ani dukan mana na ito pias kaya na tabu khe hati rok khlai bai asugui tongkha res khai tongkha driver no naising tongo call khaimani phai tongo ini saw lama o go oino borno passenger ri phai tongo ta gita ko na hadi bai reng jongma binor nang gomui kuthung rok paina o ngai sing tabuk nogo phailai tonglai kha kaka bo tongo kochin parni kaka ngai norok nai tongni do pai thak jara soyasak ani nok bai bazar busa hasal naiti gari baise asuke kaima phayo hangke ba kuduk gai ang omno se himi thang tong bele 20 minute bai norok ani LB rok undu khanang himi thang puro LB rok khlai phuni thang norok na hangke gari bai phai tongo ta gari bai thang phai 200 nango sung bazaro khorcho khaina hangke gita bokhe paro sokpai ka ko pukur malai kha tai bisi kori gas khaino nogo sogai senai ne nokni borok bo bahai bonglai tongkha pura satung utung na hintung suku polom mani tabung simungsa ko ni kaka songni pukur ko kotal themani bisi baloya ko ma pukur ko kharang jiji ke nai thogoi tongkha pura jabra ro go brongni ban no amo
kakasongai ban Kita ke ang nogo phainai nana nograi phainai hini go moi songnai tongo do tok bahan bai alu songnai nana no nograi ringjak hingkeba bo phainai bagini moi songoi tongma kata bazani phainai nemu lengsa lengphano borok nasa ma songnai bla hingkeba songoi tongsa kata ang bahai ke moi songnai disekang pias mosla rok joro sakang yogoi nanai ang Hingke amke ani barini muiri mi bai jinga na di jinga thaipasi mano jinga matro bo balekang ma barjak thaima kasu taba khe dukano thangoi tongo cheraini bagoi kutina hanna bagoi bajani bo pogoi tubjak liya hingke ba chips rok bo chips ana mosungjai tongkha hingke waisa rok ba achari mano hini chari tongo abangni tabuk bini bagoi chips nana phaimani Kosini pan thajing bo norong no khana phungo bazar thangpuro ang norong no phono ngani lama amuna ke amukhe ani basini dokan malik jomani nok lama do naidi bosa hajam kusung no se amake itcholini naitho ke nakha gari kasai manai jarkhe ke amsung nong na tinni blog